I think it's a matter of dealing with Ndatekereza ko ari ikibazo cyo kuganira ku kibazo nyakuri abantu bakabyumva neza. Iki kibazo cyabayeho hashize imyaka 10 ndetse gikomeza kwisubiramo, mbese ibintu byinshi biravangavanze. Iyo urebye muri Kongo, abanyekongo bafite inkomoko mu Rwanda ndetse ukareba nuko icyo kibazo gifatwa muri Kongo, bikeneye kubyitondera cyane kandi bihambaye. Ibi bigomba gusobanuka kandi byanasobanuka kuko nta kindi kibazo. Erega iyo urebye ku burenganzira bw'abantu gukemura ibibazo byabo ni akantu koroshye. Simbona impamvu rero Kongo itabikemura, ndetse n'igihe imiryango mpuzamahanga byinjiyemo byarangiye ahubwo nabo bongera ikibazo aho kugikemura. Muri Kongo dufite imitwe ikomoka muri Kongo, nubwo wenda ifite imico cyangwa ibisekuruza. Ubundi tukagira iyi mitwe y'abajenosideri basize bakoze jenoside mu Rwanda bamaze iki gihe cyose hariya uhereye muri 1994 n'ibindi. Aba bakomeza guteza ibibazo u Rwanda ndetse bakanabitera muri Kongo ubwayo. Ubwo UN yazaga ije gukemura ibibazo, ntacyo ubwabyo byakemuye. Byinshi byabatakajweho, amamiliyari y'amadolari kandi atangwa buri gihe, ariko nta gisubizo tubona. Ubu muri iyi mirwano irimo kubungubu twabonye ko igisirikare cya Kongo FARDC na MONUSCO, ingabo za UN ndetse n'iyo mitwe ya FDLR yakoze jenoside mu Rwanda bari gukorana. None ni gute ingabo za UN zishinzwe kurwanya iyi mitwe ahubwo byarangiye bari gukorana nayo bakarwanya M23, kandi yo ahubwo irwana uburenganzira bw'aba bagize ibisekuruza mu Rwanda, noneho bakabagira intego bakaba ikibazo, ahubwo bakabaye bumvwa agakemurwa ikibazo cyabo. Nyakubahwa Perezida wa Kongo ashinja u Rwanda gufasha uriya mutwe uri ku butaka bwa Kongo. None urabivugaho iki ibyo Perezida wa Kongo avuga? Mbese nihe message wamuha? Namubwira ndetse naranamubwiye mbere inshuro nyinshi kudushinja ibyo ngibyo muri make bisobanura kwiyunza inshingano ze nka perezida wa kiriya gihugu, nk'umuyobozi wa kiriya gihugu. Kuki atarebye ibyo bibazo biri muri Kongo by'uriya mutwe, ndetse n'uburyo yananiwe kwita ku kibazo cya FDLR ifite ibiniro muri Kongo ariko ikambuka umupaka igatera abaturage bacu. Ndetse noneho byaba bibi cyane ubwo bari barimo kurwana UN n'igisirikare cya Kongo bafatanije na bari y'abajenosideri bakarwanya M23, bahisemo noneho kurenga ibya M23 ahubwo batangira kurenga imbibi binjira no mu gihugu cy'u Rwanda, bica abaturage, basenya n'ibikorwa remezo. Twagiranye ibiganiro, twaraganiriye, ntabwo ari kuvuga ngo ntitwashashe inzobe ku bibazo bihari ngo tubishakire umuti, ariko rimwe na rimwe gushyira mu bikorwa byabaye ikibazo. Ku mpamvu rimwe na rimwe nge ntanumva neza. Perezida Kisekedi yahisemo burundu icyerekezo gitandukanye, ndetse nge ntanumva igisubizo bizaduha, ariko ibi yarabyibwiriwe we ubwe inshuro nyinshi. Ubu dufite uburyo n'imbaraga bitandukanye buri gushakwamo umuti wa kiriya kibazo. Ubwa mbere ni uburyo bwa Perezida wa Angola, Perezida Lourenço, ubuyoboye umuryango wa Great Lakes Region. Ubundi buryo ni ubwa Perezida Uhuru Kenyatta, ubuyoboye umuryango w'ibihugu byo muri Afurika y'Uburasirazuba. Nanabwiwe ko tuzagirana inama kuri uyu wa mbere ugiye kuza. Rero dushobora kurebera hamwe twese uburyo twakemura iki kibazo, ariko hakenewe kwiga ku kibazo cyanya cyo gihari tukareka gukomeza tuvangavanga ibibazo. One is the effort by the Angolan President Lourenço, who is the chair of the International Conference of the Great Lakes region, and then the other effort is by President Uhuru Kenyatta, who is the chair of the East African Community. I'm told we are going to have a meeting this coming Monday, so hopefully we can find a way forward and address the real issues. But we need to attend to the real issue and stop pretending or mixing up matters. Ku munsi w'ejo masaha y'umugoroba habanje gusohoka imyanzuro y'inama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EAC yateranye kuri 20 Kamena. Yarangiye hafashwe imyanzuro itandukanye. Iyi nama yabereye Nairobi yasabye ko intambara iri muri Kongo ihitahagarara ako kanya, M23 ikava mu birindiro yafashe, leta igategura ibiganiro n'inyeshyamba. Inama y'abakuru b'ibihugu bemeje ko hagomba guhagarikwa amagambo ahembera amacakubiri n'urwango ku bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda hamwe n'ubwicanyi bwakorerwaga abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ku butaka bwa Kongo. Mu itangazo ry'ibiro by'umukuru w'igihugu muri Kenya rivuga ko kuri uyu wa mbere tariki 20 Kamena 2022 Perezida Uhuru Kenyatta yakiriye Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Paul Kagame w'u Rwanda, Evariste Ndayishimiye w'u Burundi, Salva Kiir wa Sudani y'Epfo na Felix Tshisekedi wa Kongo. Umukuru w'igihugu umwe niwe utitabiriye inama, Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
uhagarariwe na ambasaderi w'igihugu cye muri Kenya John Stephen Simbachawene. Abakuru b'ibihugu by'akarere ka Afurika y'Uburasirazuba basabye ko intambara ihagarara muri Kongo ndetse inyeshyamba zikava mu birindiro byazo byihuse mu bice ziheruka gufata. Umwanzuro ugira uti abakuru b'ibihugu basabye ko imirwano ihita ihagarara ako kanya bigashyirwa mu bikorwa, guhagarika amakimbirane kandi bigahita bikorwa harimo kuva mu birindiro by'uduce duherutse gufatwa n'izo nyeshyamba. Icyakora iri tangazo ntiryigeze rivuga izina M23 mu nyandiko yagiye hanze, gusa hemejwe ko iva mu duce yafashe. Undi mwanzuro wafashwe nuko imvugo zigambiriye abantu imbwirwaruhame zirimo urwango, gukangisha jenoside n'andi magambo ahemberera urwango y'abanyepolitiki bigomba guhagarara kandi bigacibwa intege ku mpande zose zihanganye, maze abatuye Kongo bagashishikarizwa gushyira hamwe kugira ngo agace k'uburasirazuba bwa kiriya gihugu kabone amahoro. Imyanzuro y'ibiganiro irimo ko ibihugu bigize EAC bitanga umusanzu mu bikorwa by'ubwiyunge n'amahoro arambye muri Kongo kandi bigatahiriza umugozi umwe mu gushaka igisubizo cyihuse kandi kirambye, cyane cyane mu majyaruguru ya Kivu no mu majyepfo kimwe no mu ntara ya Ituri. Havuzwe kandi ko mu nama yo ku cyumweru y'abagaba bakuru b'ingabo z'ibihugu bya EAC babashije gusesengura ku bibazo bihari, baganira ku bikorwa bya ziriya ngabo, bavuga ko kubijyanye na stati zizaba zifite, amategeko azazigenga n'ibindi bijyanye n'amategeko n'akazi tekinike gakenewe kugira ngo izo ngabo zitangire ibikorwa byazo n'indi mirimo izaba izijyanye. Umutwe w'izi ngabo zizoherezwa muri Kongo izashyirwaho hagendewe ku masezerano ya EAC avuga amahoro n'umutekano n'ubufatanye by'umutekano, cooperation in defense. Abakuru b'ibihugu kandi bakaba bemeje inyandiko zikubiyemo imyanzuro yose yafashwe n'abagaba bakuru b'ibihugu bya EAC mu nama babaye ku cyumweru tariki 19 Kamena 2022. Ariko nubwo havuzwe ko hazoherezwa ingabo ku itariki ya 8 Mata 2022 nibwo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yashyize umukono ku masezerano y'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba, ubu ugizwe n'ibihugu 7. Abakuru b'ibihugu bigize uyu muryango ku wa mbere nibwo bari bateranye. Abayobozi bose bemeje ko bagomba gushyiraho ingufu za gisirikare mu kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo hakorezwayo ingabo zihuriweho. Muri iyi nama yamaze amasaha 4, umwanzuro uhatse iyindi ni uwo kohereza ingabo muri Kongo kugarura amahoro mu burasirazuba bw'iki gihugu. Nk'uko Presidence ya Kongo yabitangaje ngo izo ngabo zo mu karere zizashyirwaho n'ubuyobozi bwa gisirikare bwa Kenya. Ni igikorwa kigomba gukorwa mu gihe kitarenze ibyumweru bike biri imbere kandi ntikigomba kubonekamo ingabo z'u Rwanda. Kwa 14 Kamena Kongo yari yerekanye ko idashaka u Rwanda muri izo ngabo kubera ko irushinja gushyigikira inyeshyamba za M23 mu gihe u Rwanda ruhakana rwivuye inyuma. Nubwo iyo myanzuro ariko yasohotse bikavuga ko uduce inyeshyamba zafashe zihita zituvamo ako kanya, ariko uyu munsi nibwo hasohotse inkuru ivuga ko umupaka wa Kitagona uhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Uganda ubu uri kugenzurwa na M23 kuva ejo ku wa mbere tariki ya 20 Kamena 2022. Ni mu mirwano amaze amasaha 7 ahanganishije ingabo za FARDC zifatanyije n'imitwe y'inyeshyamba za Rudurunana na FPP, umutwe wa M23 wigambye gufata undi mupaka ukomeye wa Kitagoma uherereye muri groupement ya Binza, teritwari ya Rutshuru. Umutwe wa M23 uvuga ko ibikorwa bya gisirikare byakozwe mu rwego rwo kwagura akarere. Ibi bikaba byaravuzwe na Major Uringoma mu kiganiro kiranye n'ijwi ry'Amerika. Isoko y'amakuru ya Rwanda Tribune.com ikorera i Bunagana ivuga ko muri uyu mujyi wa Bunagana abaturage batangiye gutahuka kandi barinde umutekano wa M23. Mu itangazo ryasohowe na guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru Lieutenant General Constantin Ndima rihamya ko umupaka wa Bunagana uri gukoreshwa na M23, yaba ibiro by'abinjira n'abasohoka n'indi mirimo ijyanye na gasutamo, bityo akaba asaba abantu kudakoresha uwo mupaka ko kwaba ari gutera inkunga umutwe w'iterabwoba. Ibyo bikimara kuba, intara ya Kivu y'Amajyaruguru yabujije gutumiza no kohereza ibicuruzwa binyuze i Bunagana. Mu itangazo ryashyizweho umukono kuri uyu wa mbere na guverineri wa gisirikare wa Kivu y'Amajyaruguru General Constantin Ndima, guverinoma y'intara yamenyesheje abashinzwe ubukungu, abakora muri gasutamo n'abacuruzi ko bibujijwe kugeza igihe hazatangirwa amabwiriza mashya kwinjiza no kohereza ibicuruzwa binyuze ku mupaka wa Bunagana ubu ugenzurwa n'umutwe wa M23 bita uw'iterabwoba. Kubera iyo mpamvu iryo tangazo urubuga politico.cd rwabashije kubona rivuga ko umuntu wari we wese ufite ibicuruzwa uko byaba bimeze kose uzinjira kuri uyu mupaka azafatwa nk'umuforoderi umfatanyabikorwa w'umwanzi kandi azahanwa n'amategeko. Guverinoma y'intara ya Kivu y'Amajyaruguru kandi irasaba serivisi zikorera ku mipaka cyane cyane DIGDA, ubuyobozi bwa douane, OCC, ibiro bya Kongo bishinzwe ubugenzuzi, PNHF, gahunda y'igihugu ishinzwe isuku n'imipaka, ndetse na DGM, ubuyobozi bushinzwe abasohoka mu gihugu, kuvugana n'abagenzi babo muri serivisi za Uganda kugira ngo horoshywe ishyirwa mu bikorwa ry'iki cyemezo. Byongeye kandi guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru ashimangira ko ingaruka z'icyemezo zahita zihagarara Bunagana nimara gusubira mu maboko ya FARDC, nk'uko yabitangaje ngo irimo gukorana umwete kugira ngo igarure ubusugire bw'igihugu n'ubutegetsi bwa leta.
umujyi wa Bunagana wubatse ku mpaka wa Uganda umaze icyumweru ugenzurwa n'inyeshyamba za M23 wanafunguye umupaka ukemerera abaturage bari bahungiye muri Uganda gusubira mu ngo zabo kuri uyu wa mbere ushize. Ibi ngibi rero byose bigenda bishinjwa leta y'u Rwanda, ariko leta ya Kongo ivuga ko u Rwanda ari rwo rutera inkunga uyu mutwe w'iterabwoba. Gusa nyakubahwa umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame yavuze ko mugenzi uyoboye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yihungije inshingano nk'umukuru w'igihugu yitwaza leta y'u Rwanda. Mu nama ya Qatar Economic Forum yayobowe n'umunyamakuru Zaini Velije tariki ya 19 Kamena 2022, Perezida Kagame yabajijwe ku birego bya Tshisekedi by'uko leta y'u Rwanda ifasha umutwe witwaje intwaro wa M23 mu cyitwa ubushotoranyi. Perezida Kagame nk'uko The Bloomberg yabitangaje yasubije ko Tshisekedi yirengagiza ibibazo nyakuri bibangamira umubano wa RDC n'ibihugu bituranye birimo kuba leta ye yarananiwe kurandura imitwe yitwaje intwaro ikomoka muri ibi bihugu, bikaba biteye impungenge ko byazateza intambara nshya ku karere k'ibiyaga bigari. Kuba Tshisekedi ashinja u Rwanda gufasha M23, Perezida Kagame abona ari urwitwazo. Ati kurema ibyo birego mu buryo bworoshye no kwihunza inshingano ze nka perezida wa kiriya gihugu. Imitwe yitwaje intwaro umukuru w'igihugu yakomezagaho irimo FDLR ikomoka mu Rwanda, ADF ikomoka muri Uganda na Red Tabara ikomoka mu Burundi, yose ibirwanya.